Hola, bienvenidos a mi canal. En esta ocasión vamos a ver cómo vamos a cambiar la cadena de tiempo de una Vortex 300. Aquí pues el ruido era muy excesivo y como nosotros sabemos pues este tipo de motocicletas traen como los carros las válvulas, entonces traen por ahí unas monedas y y una tapadera ahí y luego viene lo que es el árbol de levas, entonces pues es un poco difícil que hagan ruido estas válvulas. Entonces lo que vamos a hacer es reemplazar la cadena de tiempo. Como vemos aquí está muy floja, entonces ese es el ruido que tenemos aquí en la cabeza. Y esto también nos puede causar la falla de que la moto prende y se apaga. Aquí nosotros retiramos lo que vienen siendo los tensores de la cadena de tiempo, porque son dos. Este lleva dos tornillos y ese es como una tuerca. Ese pues lo retiramos porque es la parte de abajo, porque si no lo quitamos se nos puede salir ahí el resorte y pues para la hora de que nosotros queramos armar pues vamos a estar batallando. También nosotros retiramos lo que es la tapadera de punterías, porque tenemos que checar lo que viene siendo el tiempo antes de quitarla, para no estar batallando ahí que donde estaba. Entonces lo que vamos a hacer nosotros es checar las letras aquí cómo están, porque estas pues vienen marcadas, esos árboles de levas, porque son dos, uno es de admisión y otro es de expulsión. Entonces aquí lo que vamos a hacer nosotros es girar lo que viene siendo nuestro magneto y yo ya lo marqué para que se vea exactamente dónde es el tiempo. Allí estamos nosotros ya con la motocicleta a tiempo. Y ahora lo que vamos a proceder nosotros acá del otro lado es a checar dónde están lo que vienen siendo nuestros árboles, qué posiciones tienen. Casi por lo regular son las letras EX. Aquí estamos viendo que este está marcado, ahí tiene otra marca y debe traer otra adelante, igual el anterior, el de atrás. Vienen igual con la marca EX. Ahí la estamos viendo. No se alcanza a apreciar porque bueno, ya la moto pues está un poco quemado ahí. Está muy mugroso, entonces lo que vamos a hacer nosotros también es marcar, porque vamos a nosotros a retirar lo que es esta tapadera de los árboles, lo que lo que lo viene a sujetar ahí. Hay que aflojar todos los tornillos. Nosotros los vamos a aflojar y no los vamos a sacar porque pues nomás sale así completo, para no estar batallando nosotros y estar colocando los tornillos porque lleva diferente medida. Entonces ahí lo que vamos a hacer nosotros es aflojar y retirar. Pero antes vamos a ponerle unos alambres ahí, yo los saqué de lo que son los chicotes y vamos a cortar nosotros nuestra cadena de tiempo para poderla retirar. Pero antes hay que retirar lo que viene siendo nuestra tapadera y luego vamos a cortar. Ya que cortamos ahí nosotros lo sacamos, pero como les comento aquí le vamos a marcar lo que es la posición para armar nosotros más rápido y más fácil. Y vamos a nosotros a jalar la cadena hasta que la podamos colocar. Ya que la colocamos nosotros ahí, que pusimos bien a tiempo todo, como les marqué en principio, vamos a nosotros a lo que es meter el perno de la cadena de tiempo, para que ahora sí quede bien a tiempo nuestra motocicleta. Igual las marcas pues tienen que coincidir, así como les había dicho al principio. Y vamos a colocar esta tapadera también. Y la vamos a apretar. Ya que apretamos esta tapadera, nosotros lo que tenemos que hacer es con la matraca. eh, Antes de hacer eso con la matraca, nosotros tenemos que poner los tensores para que no se nos salga de tiempo. Si no se nos vaya a brincar ningún diente por accidente. Entonces vamos a los dos tensores que les mostré al principio, los vamos a montar primero. Ya que esté apretado todo, por decir que esté apretado este tornillo de aquí y que estén apretados los tensores, le vamos a dar vuelta a nosotros al magneto con la mano para ver el tiempo. Nos vemos en el próximo video.